বাড়ির ছেলে ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Suparna Jamatia. Norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Kwbang khlaijakmani electric bill ni fixtures 100% haste haphang rwnai, abo hai kheno lai thanai May talni simi customer rok extra current bill rwmani aborokbo bwskangni September, October, November talni bisingo adjustment khlaiwi kiphilwi rwjaknai hwnwi. O choba kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi PM Shri AD Nagar English Medium School ni holongthai kaimani logi logi kaibrwi school ni bhumi puja, Naksa Project 240 Bus Rally, classroom bo launching tei inauguration khlaijakha. A salni pandao manjakha MC Mayor MLA Deepak Majumdar, MLA Minarani Sarkar no karwi tei kwbang adongrok. Sanmung supungwi rwjakya sak movement khlaiwi tongnai Tribal Welfare Bejakni montrini bwkhaktwi kok rwchapmani dalnwi daltham wngmani yagulo phano haste haphangni bwkhaktwi kwrwi mungsa phirokmung. Aboni bagwi phainai 4th September salo haino hai damsni chinwini bagwi khlaijaknai Tripura Bandh. Salsalo kaisa kokno panda khlaiwi o koktwma rwkha silai katham yakarwi phainai NLFT ATTF ni adongrok. Salsalo traffic rule follow khlaiya auto malkhungrokno detain khlaiwi police ground o twlangwi thangkha traffic bedek. Abono twiwi police ground o auto malkhung sonairokni bisingo nukjakha jolimung. Hasteo salbrumno Bangladeshi hapmani koktwma kasawi tongo. Abo hai kheno salnok salpharo Khwaigangi Kalibari amchaio chaya lama twi khe hasteo phainai khorokdok Bangladeshi no arrest khlaikha Khowai Subhas Park outpost ni police. Kok rwui kok narwkliya Tribal Welfare Montri Bikas Debbarma, aboni bagwino phainai 28 August salmario haino hai lahar kotor kasujaknai. Pasalo Tribal Welfare Montri bai malainani phaiwi yak bukcha ma kiphilmani bai koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi o kokno sakha swkango silai katham yakarwi phainai adongrok. Sakno sul horo huijak koktwmani bisingtwi khungsa bike malkhung tei khungsa tomtom malkhungno kasuwi naitugwi manjakha 9.42 gram drugs. Patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha police, abo hai kheno khungsa auto malkhung tei khungsa bike malkhungno bo seize khwlaikha hwnwi sakha Kakraban thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwbang khlaijakmani electric bill ni fixed charge 100% haste haphang rwnai. Abo hai kheno lai thanai May talni simi customer rok extra current bill rwmani aborok bo bwskangni September, October, November talni bisingo adjustment khlaiwi kiphilwi rwjaknai hwnwi phasalo Secretariat o kaisa kokthum pandao achugwi o kokno sakha Montri Ratan Lal Nath. জন্য নয়। আজ আমি এসেছি রাজ্যের সেই প্রায় 10 লক্ষাধিক A salo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath sakha, Tripura Electricity Regulatory Commission eba TERC 2026-27 rang bisini bagwi kwtal electric bill ni order issue khlaimani. Aboni bagwino fixed charge tei electric bill swlaijakha. Abo hai wngma baino customer, businessman tei hukbar khlainairok jwngjalo kwlainani nangkha. Abo hai kheno haste haphang customer rokni bagwi kwbang khlaijakmani electric bill 100% subsidy provide khlaina bagwi gosimung naharkha. A salo kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath teibo sakha, o subsidy lai thangnai May talni simi effective wngnai hwnwi, abo hai kheno lai thangnai May talni simi customer rok extra current bill rwmani aborok bo bwskangni September, October, November talni bisingo adjustment khlaiwi kiphilwi rwjaknai hwnwi. TERC অনুমোদিত নূতন 26-27 ট্যারিফ অর্ডারে যে বর্ধিত মাশুল জনগণের উপর চাপানো হয়েছে, তার সম্পূর্ণ বোঝা রাজ্য সরকার বহন করবে 100% ভর্তুকির মাধ্যমে। এটা ত্রিপুরার ইতিহাসে কোনোদিন কেউ করেনি। যদি দেখাতে পারেন ইতিহাস, আমি আমার পদ থেকে ইস্তফা দেব। 100%, শব্দটা একটু খুব গুরুত্ব দিয়ে বুঝতে হবে। এই ভর্তুকি প্রযোজ্য হবে কাদের জন্য? রাজ্যের প্রতিটি শ্রেণীর গ্রাহকের জন্য। ডোমেস্টিক, অর্থাৎ গৃহস্থালী যাকে বলি, ছোট, মাঝারি, বড় সকল স্তরের ব্যবসায়ী, যত বড় বিজনেসম্যান হোক, সাধারণত সাবসিডি সবার ক্ষেত্রে দেয় না। এক্ষেত্রে অতিরিক্ত সাবসিডি সবার জন্য, কৃষক, শিল্পপতি, প্রত্যেকে, শুধুমাত্র রেলওয়ে ট্র্যাকশন ছাড়া, রেল লাইন যে আমরা করেছি ইলেকট্রিক চার্জ, ওটা ছাড়া, আর defence installations, railways, All India Radio, Doordarshan ইত্যাদির ক্ষেত্রে মাত্র 15%, 15%, আর বাকি সর্বক্ষেত্রে 100%। সহজ কথায় বলি, আপনাদের বিলে ট্যারিফ বৃদ্ধির কারণে যে অতিরিক্ত বাড়তি টাকা, অতিরিক্ত বাড়তি যা টাকা যোগ হয়েছিল, তা আর আপনাকে দিতে হবে না। রাজ্য সরকার তা 100% বহন করবে, অতিরিক্তটা। যারা, প্রশ্ন উঠতে পারে, যারা ইতিমধ্যে বাড়তি টাকা দিয়ে দিয়েছেন, তাদের জন্য কি? আমি জানি আপনাদের মনে এই প্রশ্ন উঠবে। যারা ইতিমধ্যে নতুন বর্ধিত ট্যারিফ অনুযায়ী বিল মিটিয়ে দিয়েছেন, তাদের কি হবে? তাদের প্রশ্নের জবাব হলো, এই ভর্তুকির কার্যকর হচ্ছে 2000, এখন যে আমাদের ট্যারিফটা শুরু হয়েছে অতিরিক্তটা মে মাস থেকে, গত মে মাস থেকে, তো এই ভর্তুকি কার্যকর হচ্ছে মে মাস থেকে, অর্থাৎ পূর্ববর্তী তারিখ থেকে। যেসব গ্রাহক ইতিমধ্যে বর্ধিত হারে বিল মিটিয়েছেন, তাদের প্রদত্ত বাড়তি অর্থ তাদের পরবর্তী 3 মাসের বিলে ধাপে ধাপে অ্যাডজাস্টমেন্ট করে ফেরত দেওয়া হবে। আগামী সেপ্টেম্বর, মানে এখন অগস্ট মাস চলছে, এই যে সেপ্টেম্বরের 1 তারিখ, তাহলে September, October, November, এই 3 মাসের গ্রাহকদের হাতে যে বিল পৌঁছাবে, তাতে এই অ্যাডজাস্টমেন্ট প্রতিফলিত হবে। Abo hai kheno a salo kok sanani thangwi Montri Ratan Lal Nath teibo sakha, rickshaw sonaini simi, hokbar khlainai, chikon chikon baniya khlainaini simi customer rok jotono bwskangni September talo saimansinai hwnwi. Hasteni tongkosong lukurokni kokno uansugwino abo hai gosimung naharkha haste haphang. Abo hai kheno Tripurani laibumao tabukno puila electric bill ni fixed charge 100% subsidy provide khlainai haste haphang hwnwi. একটা স্বাধীন সংস্থা, তার আয় ব্যয়ের হিসাব বলে থাকে, কোয়াজি জুডিশিয়াল সংস্থা। Rajakhor Agulini simi Prabir tei Suparnani kokthum, Chini Khorang. Phasalo kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi PM Shri AD Nagar English Medium School ni holongthai kaimani logi logi kaibrwi school ni bhumi puja, Naksha Project 240 virtual classroom bo launching tei inauguration khlaijakha. A salni pandao manjakha MC Mir, MLA Deepak Majumdar, MLA Minarani Sarkar no karwi tei kwbang adongrok. পুষ্পাঞ্জলি অর্পণ করছেন। বিবস্বতে ব্রহ্মণ বাস্বতে বিষ্ণু তেজসে জগৎ সবিত্রে শুচয় সাবিত্রে ইদহম অর্ঘ্যং ভগবৎ শ্রী সূর্যদেবায় নমো নমঃ। নমো বাস্তুদেবায় ভূমি মাতায়। ভূমিপূজন অনুষ্ঠানের পর প্রদীপ প্রজ্বলনে। বিষ্ণু তেজসে জগৎ সবিত্রে শুচয় সাবিত্রে ইদহম অর্ঘ্যং ভগবৎ শ্রী সূর্যদেবায় নমঃ। ଏହି A salo chati kwthar mwchangwi pandano chengsai rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Aboni yagulo hasteni montri okrani yak romwi PM Shri AD Nagar English Medium School ni holongthai kaimani logi logi kaibrwi school ni bhumi puja, Naksha Project 240 classroom bo launching tei inauguration khlaijakha. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra sakha, PM Shri rwngnokni swrwngnairok kahamno aborok exam result ni bisingtwino sai mankha. Rwng swrwngnai tei rwng swrwngnaijwkrokno puila sai man rwnani nangnai, aboni yagulo rwng swrwngnairokno swrwngmung rwnani nangnai. A salo rwng swrwngnai tei swrwngnaijwkrokni phaisingo naharwi montri okra sakha, class o bo subject porinai aborok salsa swkangno sai manwi rwngnogo phainani nangnai, hwnkheno rwng swrwngnairok class o tamo swrwng rwui tongkha aborok kaham khe saui mannai hwnwi. Haste haphangni naharmung hasteo education system teibo kuchugo kathung hwnwi. Abo hai kheno a salo hasteni montri okra 240 school o virtually classroom chalok khlaikha. Aboni logi logi a salo Naksha Project bo launching khlaikha. A salni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha no karwibo manjakha Mayor Deepak Majumdar, MLA Minarani Sarkar, Corporator Alok Roy no karwi tei kubun adongrok. Foundation ले किए हैं और एक जगह से पांच जगह का वर्चुअली किए हैं। तो पांच नया स्कूल बिल्डिंग के लिए आज फाउंडेशन ले हुआ है और side by side जो 240 क्लासरूम्स नया आज ओपनिंग किया है। बहुत सारा स्कूल में आज हुआ है यहाँ से वर्चुअली। और एक विषय इसमें बहुत खास है, ये जो पायलट नक्शा, भू नक्शा का जो पायलट प्रोजेक्ट है, ये भी आज यहाँ पर, और ये पायलट प्रोजेक्ट पहले अगरतला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के अंदर होगा, उसमें किसका कितना जमीन है, कितना जमीन है, सब पूरा उसमें इस प्रोजेक्ट में ये आ गया है। तो हम देखिए, कल भी हम जो हमारा सेक्रेटरी महोदय है और भी डायरेक्टर साहब, इन लोग को लेके मैंने बैठा था, चीफ सेक्रेटरी साहब भी थे। मैंने कहा, जितना स्कूल है उसका वहाँ पर टीचर्स का अटेंडेंस ठीक प्रकार से जाते हैं क्या नहीं, उसका मॉनिटरिंग चाहिए मुझे। और वहाँ का क्लासरूम का जो सिचुएशन है, ब्लैक बोर्ड कैसा है, चॉक है क्या नहीं, और बेंच वगैरह प्रॉपर है क्या नहीं, और पानी का बंदोबस्त प्रॉपर है क्या नहीं, टॉयलेट वगैरह प्रॉपर है क्या नहीं, और साफ सुथरा है क्या नहीं, सब मिला जुला के हमने बात किया। और सभी डाटा जो मैंने अभी बताया, ये सब मेरा पास, मेरा ऑफिस में आना चाहिए और इसको मॉनिटरिंग के लिए मैंने बोल दिया, ये जरूर करना चाहिए, क्योंकि माननीय प्रधानमंत्री जी उसमें काफी जोर देते हैं। ये बच्चे आगामी दिन जिनके ऊपर डिपेंड करके देश चलेगा, राज्य चलेगा, इनका हर सुविधा दिया जाए। ये लेके हम लोग आज यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं। Total amount, sir? About अभी अबाउट 24 करोड़ का प्रोजेक्ट आज यहाँ पर। এই অনুষ্ঠানে আমরা পিএমশ্রী অনুভূতি নগর ইংলিশ মিডিয়াম স্কুলের পক্ষ থেকে রাজ্যের মাননীয় May I request everyone to please maintain silence and decorum. এর উদ্বোধক রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয়। Along with a number of esteemed dignitaries, have taken out their valuable time to বিশেষ অতিথির আসন অলংকৃত করবেন। তাছাড়া বিশেষ অতিথি হিসেবে উপস্থিত Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Sanmung supungwi rwjakya sak movement khlaiwi tongnai Tribal Welfare Bedekni montrini bwkhaktwi kok rwchapmani talnwi taltham wngmani yagulo phano haste haphangni bwkhaktwi kwrwi mungsa phirokmung. Aboni bagwi phainai 4th September salo haino hai damsni chinwini bagwi khlaijaknai Tripura Bandh. Phasalo kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma rwkha Silai Patham yakarwi phainai NLFT ATTF ni adongrok. আমাদেরকে কথা দিয়ে তারা আমাদের কথা, আমাদের বিভিন্ন কারণে সমস্যাতে এখন যতগুলো আমাদের A salo kok sanani thangwi swkango Silai Patham yakarnai NLFT ATTF ni adong Porimal Debbarma tei Prosenjit Debbarma kok silsamung tubui saka, Surrender wngmani yagulo haste haphang tongthai nok tei financial package rwnai hwnwi je kok rwmani tabuk phano manthairok supungwi rwjakyakho. Abo hai kheno sal kolokma romwi sanmung tisawi phai phano mungsa saktharmung naharjakyakho haste haphangni bwkhaktwi. Abo hai kheno borokni sanmung supungwi rwjakya khe bwskangni 4th September salmarini simi damsni sinini bagwi Churaibarini simi Assam Agartala lahar kotor Bharat Bangladesh border amchaini Akhura road lama strike khlainai hwnwi domrokmung rwkha. Tai chini Tripura basi, chini Tiprasa lukurokno kaisa chini press media takhukni bisingtwi chini kaisa saklaimung tai kobokmung tongnai. Chini manthaino mannani bagwi chini logi phainani wngthung, chini santhai santhani chwngno chubanani wngthung, chwng sal kwdwkma romwi lengprai phaijak, o lengprajakno chwngno khakchangmani mannani bagwi chwngno Tripurani joto chini khajani takhuk tai bukhuksong ma phani soman borok chwngno chuba phainani bagwi chwng nirokni madhyome wngwi nai chwng kobogo, tam bagwi hinkhai chwng 2024 o 4 September o Delhi government, Tripura state government bai chwng chukti khlai phaikha, accord khlai phaikha, o accord ni 2 bosor wngna nai tongo, phainai talni 4 tarik September o hwnkhe bisiknwi kanai, aboni bagwi chini sothik je demand ni abo accord se, o accord no implement khaiya, samung khlaijayani bagwi chwng tini nirokni bwskango phainani nangkha tei saklainani nangkha. Tamni bagwi hai kwbang borok hinmano, salnwi kheno road oborod, salnwi kheno press meet, chwng kunu dino obo twi khe khlaiya, chwng original group, chwng jotono o jaga main tinta organization ni leaders rok attend tongo, obono chwng tamni bagwi tini obo ma khlaikha, chini dabi no success khainani bagwi chwng phainai 4 tarik September 2026 ni salni simi 6 ta ni simi 72 ghonta ni bon chwng dakogo, chwng o bon no chwng continue chalu khai thanai, 72 ghonta o bo judi chini dabi no sorkar mani nahaya hwnkha hwnkhe chwng abono slai teibo kotor podokhep nahanai. Tamni bagwi hinkhe chwng 4 tarik September 2026, 24 o accord khe phaimani chini cadres rok nogo kiphilwi phaimani yagulo kwbangma jwngjal wngwi tongkha. Chanani, nwngnani, tongnani bebagono tong kesep wngwi tongkha. Obono daiti daiti naidi hinwi nai chwng thangnai 12 tarik June o sorkarni thani chwng saka road oborod bo khlaikha, lahar kasukha. Borok sorkarni borok thangwi nai, borom gwnang montri Bikash Debbarma thangwi, tai IGP, Government of Tripura, Intelligence Branch ni bo thangwi chwngno kok rikha je phaidi nong abo salaijaknai, nong abo success wngnai, chwng jotono salaimani bisingtwino obono somadhan wngnai hinwi nai. Borok chwngno sapta kaisani time rikha, sapta kaisa tabuk 2 mas ni wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng information rikha borokno, norok ki o chini je manthaino chwngno rinai de riya hwnwi saklaimani borokno. Kintu borokni thani khe feedback phaiyani bagwi chwng tini 52 mankha. Individual to malai haino kok salai tongo, kintu o accord ni purpose twi nai kunu babe, kunu rokome borok obono daiti daiti khaiyanani hwnwi borok kok riyani bagwi nai chwng tini norokni press media ni madhyam te chwng tini bon dakungna nangkha. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi teibo sai mankha, swkango silai patham yakarwi phainai NLFT, ATTF adongrokno tongthai nok tei financial package supungwi rwnani sanmung tisawi laithanai June talo bo strike khlaimani. Phiyaba haste haphangni bwkhaktwi mungsa saktharmung nahorjakliya. Phiyaba tabuk sakhlaijakmani strike khlaimano twiwi haste haphangni bwkhaktwi tamo sepsap nahorjaknai abo jorano kok sasinai. আমরা কবে কেসগুলো রিলিজ হবে? আমরা সরকারের বিরোধী, আমরা কাজ করতে চাই নাই বা Rajakhor Agulini simi saljakni kokthum, Chini Khorang. Phasalo traffic rule follow khlaiya auto malkhungrokno detain khlaiwi police ground o twlangwi thangkha traffic bedek. Abono twiwi police ground o auto malkhung sonairokni bisingo nukjakha jolimung. Asalni patimungno twiwi koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi traffic police SP Kanta Jangir sakha, swkangono traffic rules swnamjak tongmani, Rajakhor Agulini phatarni auto eba e-rickshaw malkhungrok Rajakhor Agulio malkhung soi manya hwnwi. Phiyaba a salo borok traffic rules follow khlailiya. Aboni bagwino joto auto malkhungno detain khlaiwi police ground o auto twlangjakha hwnwi sakha traffic police SP Kanta Jangir. TVS শোরুমে গিয়া দেখি 30টা গাড়ি লাইন ধরাইছে, মানে এটি ডেলিভারি হইব, তাইলে কি কইরা দিতাছে? তারপরে আমার বাড়ি হইছে গান্ধীগ্রাম, আমি রাধানগর পর্যন্ত আইতে পারুম। তাইলে গান্ধীগ্রাম, শালবাগান, নরসিংগড়, ওই সিএনজি গাড়িটি মিটার কি কইরা হইছে? এটা তো গ্রাম। তাহলে আমার বাড়ি যখন গান্ধীগ্রাম, তাহলে আলগা না, সব কিছুই কইতাছি, এটা কোনো আলগা না। যদি ওই দিকের গাড়ি মিটার হইতে পারে, তাহলে আমরা ইলেকট্রিক গাড়ি কেন শহরে ঢুকতে পারতাম না? ইলেকট্রিক গাড়ি কোনো পারমিট আর ইলেকট্রিক গাড়ি তো কোনো পারমিট দিতেছে না। যদি ইলেকট্রিক গাড়ি শহরে জ্যাম হইয়া গেছে গা, তাইলে ইলেকট্রিক গাড়ি নতুন রেজিস্ট্রেশন বন্ধ করতেছে না কিল্লিগা? এটা রেজিস্ট্রেশন যে দিতেছে, বিকাশের কি এমভিআই অফিসার ছাড়া, সই ছাড়া রেজিস্ট্রেশন হইতাছে? এমভিআই অফিসার দিতেছে, প্লাস আমাদের যে পরিবহন মন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী মহোদয়, প্লাস আমাদের যে পরিবহন মন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী মহোদয়, তাইনও জানতেছে, তাইনও জানে, তাইলে কেন এই গাড়ি রুজ রুজ দিতেছে আর আমরা কে পরেশানি করতেছে? শোরুমের মধ্যে ওই তারা আধার কার্ডের অ্যাড্রেস আধার কার্ড দেখতেছে, সবকিছু করতেছে, তাহলে সদর মহকুমারে তো বন্ধ, জিরানিয়া বা নাইলে মোহনপুরে অ্যাড্রেস চেঞ্জ করে রেজিস্ট্রেশন করতেছে। রোজ রোজ আর সবাই 24-25% করা সুদে অটো দিতেছে শ্রীরাম আর চোলামণ্ডলম ফাইন্যান্স থেকে। বাজাজ। 24-25%। তাহলে এটা বন্ধ করতে হবে, বন্ধ করতে হবে। তাহলে ওই দিনে ধরছে 1500 টাকা ফাইন দেওয়ান লাগছে। আর ফাইন কই থেকে দেবো? সংসার চলে কয় টাকা? পুলিশের বক্তব্য কি? পুলিশের বক্তব্য কইতাছে আমরা রাধানগর পর্যন্ত আইতে পারুম গান্ধীগ্রামের গাড়ি। তাহলে আমরা তো দিশা না কোনো ইয়ে। অনলাইন চালাইলে শহরে ঢুকতে পারতাম না। অনলাইন তো শহরে ঢুকন যা। অনলাইন তো চলে, অনলাইন দেয় না। देखिए, अगरतला सिटी के अंदर कौन से ऑटोज चल सकते हैं, इसके लिए एक standard operating procedure बना हुआ है, उसका नोटिफिकेशन भी इशू हुआ था। Rickshaw, auto rickshaw और ई ऑटो रिक्शा, इन दोनों के लिए 15 किलोमीटर का रेडियस का नोटिफिकेशन है। तो इन सब का पालन कराने के लिए हम पिछले कुछ दिनों से स्पेशल ड्राइव हम लोग कर रहे हैं। आज जैसा कि हम सब देखते हैं कि बाहर का जो ऑटो है वो एएमसी एरिया में नहीं चल सकता है, या उनका एक लिमिट है, जैसे कुछ ऑटोज उनका entry and exit point है, राधानगर तक आ सकता है, फिर उसके बाद में चंद्रपुर तक आ सकता है या नागरजला तक आ सकता है। लेकिन कुछ ऑटोज जो हैं वो सिटी के अंदर घूमते रहते हैं और उसकी वजह से ट्रैफिक का कंजेशन भी बढ़ता है, ट्रैफिक मैनेजमेंट में प्रॉब्लम भी होती है। इसके लिए हम लोग ये स्पेशल ड्राइव कर रहे हैं। बाहर का जो ऑटो है वो सिर्फ तीन कैटेगरी हैं जिसके अंदर एग्जेम्प्टेड कैटेगरी हैं जिसमें वो आ सकते हैं, जैसे अगर स्टूडेंट है या कोई पेशेंट है या कोई पैसेंजर है, airport passenger specially, तो उनके लिए वो उनका to and fro का जर्नी अलाउ होता है। तो हम सबसे ही कई बार समझा भी चुके हैं, बहुत बार हमने अवेयरनेस प्रोग्राम्स भी किए हैं, हमने रीच आउट भी किया है, समझाए, मीटिंग्स भी की है यूनियंस के साथ में कि आप इन सब रूल्स को फॉलो करिए, और जो फॉलो नहीं करेगा तो उनको नोटिस भी इशू किए गए हैं। और इसी के तहत आज हमने जो सिटी में जो इतने ऑटोज, जो बाहर का ऑटो प्लाई करता है और ट्रैफिक कंजेशन को बढ़ाता है, उन सबको हमने डिटेन किया है। Yang tei khaksa phaising khe a salo detain khlaijaknairok abo hai khe malkhung kasujakmani bai auto malkhung sonairokni bisingo nukjakha jolimung. Abo hai kheno auto malkhung sonairok dal bidal kok silwi samung tubui khadumani phunuk laikha. Patimungno twiwi malkhung sonairokni bisingo nukjakha uphla kaphla. Rajakhor Agulini simi Amit tei Narayani kokthum, Chini Khorang. Hasteo salbrumno Bangladeshi hapmani koktwma kasawi tongo. Abo hai kheno sangrong sal horo Khowai Gangki Kalibari amchaio chaya lama twi khe hasteo phainai khorokdok Bangladeshino arrest khalaikha Khowai Subhas Park Outpost ni police. एक, दुई, तीन, चार। Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, sangrong sal horo Khowai Gangki bai khopjak Kalibari amchaini border bera basawi khorokdok Bangladeshi chaya lama twi khe phaimani hwnwi. Asole huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Khowai Subhas Park Outpost ni police khorokdok Bangladeshi no arrest khlaikha. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi teibo sai mankha, laithanai taltham swkang border bera basawi khorokdok Bangladeshi chaya lama twi khe India hao haphaimani hwnwi. Abo hai kheno sangrong sal horo Khowai border twi Bangladesh o thangna phuru Khowai Subhas Park Outpost ni police bai arrest khlaijakha. A salni patimungno twiwi o kokno sakha Khowai Subhas Park Outpost ni OC Ranjit Sarkar. কিছুক্ষণ আগে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে কোনো সাসপেক্টেড লোক, যে জিআরবি চৌমুহনীর আশপাশে ঘোরাফেরা করছে। তো সেই ইনফরমেশনের ভিত্তিতে আমরা আসি এবং ছয়জন লোককে আমরা আটক করতে সমর্থ হই, যারা বাংলাদেশি। তাদের জিজ্ঞাসায় তারা স্বীকার করেছে, 2 মাস আগে তারা ত্রিপুরাতে এসেছে এবং দক্ষিণ ত্রিপুরাতে ওরা বিভিন্ন কৃষির কাজ করেছে এবং তারা এখন বাংলাদেশে যাওয়ার জন্য তারা খোয়াই দিয়ে খোয়াই আসে। Abo hai kheno borokno thanao twlangjakmani yagulo patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkharjak tabuk Khowai Subhas Park Outpost ni police. Salbrumno hasteo Bangladeshi rok phaimano twiwi lukurok swngmung tisakha, Bangladeshi rok India o phainani bagwi Tripura hasteno de swnamkha doglam hwnwi. Abono twiwi tamo saktharmung nahorno haste haphang tei naimwthang bodol abo jorano kok sasinai. বাড়ি কোথায় তোমার? Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Kok rwui kok narwkliya Tribal Welfare Montri Bikas Debbarma, aboni bagwino phainai 28 August salmario haino hai lahar kotor kasujaknai. Pha salo Tribal Welfare Montri bai malainani phaiwi yak bukcha ma kiphilmani bai koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi o kokno sakha swkango silai patham yakarwi phainai adongrok. Jidin chini manthane jidin riya hingka hingka agami dino 28 tarik khorang dinan joto desh bolong boron. Kwdwkma jora romwino haste haphangni thani dal bidal jwngjalno twiwi sanmung tisawi phaimani swkango silai patham yakarwi phainai adongrok phiyaba naikoljakliya haste haphang bai. Aboni bagwino laithanai salo sanmung tisawi lahar kotor kasulaimani silai patham yakarwi phainai adongrok aro bo thangwi Tribal Welfare Montri sak baithang thangwi kok rwmani. Abono twiwi pha salo Tribal Welfare Montri bai malainani phaimani, phiyaba borok bai malainani gosiliya. Tei abo hai kheno kok rwui kok narwkliya Tribal Welfare Montri. Abo bai belai kheno khadujak laikha swkango silai patham yakarwi phainai adongrok. Abono twiwi phainai 28 August salmario haino hai lahar kotor kasujaknai hwnwi domrokmung rwkha swkango silai patham yakarwi phainai adongrok. এই 28 তারিখে আমি ওখানে আবার hunger strike করব, নাইলে আমরা গুলি করবো নি, কি এটা না করবো না, ওইটা তো সরকারের উপরে। আমি কোনো ওইটা ভয় নাই, ওইটা তো আমি জানি না, আমার তো কেন, তাই না তো যে আমরা National Liberation Front of Tripura, Royal Boro Army, আমি যে সিলিন্ডার তাই না তো মানে কিটা ফুটবল মতন খেলতাছে। ওই যে দিনে ভোটর ঘন্টার সময় তাই না কিটা করে চেয়ারে বইয়া কথা বলে সবকিছু সমস্যার সমাধান হইব। ওই সময় কোনো কাজের হয়নি। এরপরে আরো একটা JAC তাই না হাঙ্গার স্ট্রাইক করতেছে, ওই সময় তাই না সমস্যার সমাধান হবে কইছে। ওইরকম ভাবে কইতে কইতে এখন তিনবার হইয়া গেছে, কোনো সিলেকশন নেয়নি। ওই ব্যাপারে আমি কোনো পলিটিক্যাল পার্টিরে আমি কোনো বিশ্বাস করি না। আমি যেটা পাওয়ার যদি না দেন, আমরা কিন্তু ওখানে আজকে কমপক্ষে আমরা আইসি 40, 45, 50 বেশি আছে, আইসি আমি আরো 28 তারিখ মধ্যে যেটা আমরা দাবি যদি সিলেকশন যদি না নেন, অবশ্যই আমি হাঙ্গার স্ট্রাইক করব। ওই হাঙ্গার স্ট্রাইক কোন জায়গা করব আমি? ওই সাধুপাড়া, ব্রিজে, ওখানে হাইওয়ে রুট, ওখানে গাড়ি ব্লক করব। এরপরে ট্রেন রাস্তা হইছে ইয়েটা, এই বীরগুদাস, ওই দুনো জায়গায় আমি হাঙ্গার স্ট্রাইক করব। দরকার হইলে আমরা 10 জন হোক, পাঁচ জন হোক, দুই জন হোক, কোনো আমি ওইটা না, মানুষের পাওয়ার জন্য আমি খুঁজে না। ওইটা তো মুখে দিয়া তো সমস্যা সমাধান সবাই কইব, সবাই কয় সমস্যা সমাধান হইব। সমস্যা সমাধান যদি হইতে চায়, অটো রুট দুটো আমি কেন ওখানে আয়া আপনার সাথে আমি দেখা করতে অস্থির হয়েছে? আপনার সাথে প্রেস মিডিয়ার সাথে আমি কেন দেখা করতে হয়? আমি যদি না পাওয়ার দুঃখ লাগে, ওই কারণে অটো রুট কষ্টটা আমি আইতে লাগছে, অবশ্যই বাধ্য। মন্ত্রী যদি তাইনে যদি কথা মধ্যে যদি দাম থাকলে, যদি যেটা মানে কথা দিছে, যেটা যদি দাম থাকে, আজকে আমার সাথে তাইনে আলোচনা হওয়ার কথা ছিল। টাইম দিছে অলরেডি, আপনার মিডিয়ার পক্ষ থেকে আপনি দেখতে পারছেন। 21 তারিখে সবাই আইয়া অফিসে আইয়া চেয়ারে বইয়া যদি কথাবার্তা করে সমস্যা সমাধান হইয়া যাবে কয়। আজকে আইয়া পুরা খালি, খালি, কিচ্ছু নাই। ফোন বারবার আমি ফোন করছে, এখন আপনি সামনে থাকি আমি ফোন করবো তাইনারে, আপনি চিনতে পারবেন। আমি জুম করো একটু, আমি তাইনারে ফোন করবো। আমার বারে বারে ফোন ট্রাই করতেছে, কিন্তু আমার ফোন তাইনে কোনো রিসিভ করেনি। আমি 28 তারিখের মধ্যে, আবার 28 তারিখের মধ্যে কিন্তু আমারে যদি ওখানে মুখে দিয়া কোনো দিনও সলিউশন সিদ্ধান্ত হইতো না। মুখে দিয়া জবান দিয়া কোনো জবান ঠিক নাই। জবান যদি ঠিক থাকে, আমারে যে 72 ঘন্টার মধ্যে ওই দিনও 2 দিন সময় চাইছে, 2 দিনের মধ্যে এখন 2 মাস হয়ে গেছে, কোনো সলিউশন নেই। ওই ব্যাপারে আমারে কইতেছে 21 তারিখ তুমি আইও, আইয়া তোমার সাথে চেয়ারে বইয়া যদি কথাবার্তা হইলে তো সিদ্ধান্ত সমস্যা সমাধান হইব, এরকম ভাবে কইতেছে। এরপরে আজকে আইলাম, আইয়া দেখলাম কোনো দেখি না, কোনো টাইমে একটা প্রশ্নও আমারে দিতে চাইলো না। কবে বইবেন আপনারা আবার? আমি তো এটা 28 তারিখে বইমু। Sak baithang thangwi kok rwmani yagulo phano se a salo malailiya Tribal Welfare Montri hwnwi belai kheno khadujak laikha swkango silai patham yakarwi phainai adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Sakno sal horo huijak koktwmani bisingtwi khungsa bike malkhung tei khungsa tomtom malkhungno kasuwi naitugwi manjakha 9.42 gram drugs. Patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha police, abo hai kheno khungsa auto malkhung tei khungsa bike malkhungno bo seize khwlaikha hwnwi sakha Kakrabon thanani police. Patimungno twi koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, a horo huijak koktwma manjak tongmani hai kheno phekmungni baniya khlainai rokno kasunani bagwi naising tongmani police. Abo hai jorao no puila bike, aboni yagulo khungsa auto malkhungno kasukha hwnwi. Aboni yagulo malkhung bisingo naitugwi manjakha 9.42 gram drugs. Patimungo khungnwi malkhungno no seize khlaijakha tei khoroknwi borokno arrest khlaikha Kakrabon thanani police. আনুমানিক রাত্র 8টার দিকে এটা আমরা গোপন সূত্রে খবর পাই যে একটা বাইক এবং একটা ব্যাটারি চালিত অটো, দুজনে নাকি তারা একসাথেই ড্রাগসের সঙ্গে জড়িত, তারা ড্রাগস নিয়ে আসতে পারে। তখন আমাদের একজন অফিসারকে আমি অ্যাম্বুশ করি। অফিসার যথারীতি ওই জায়গাতে যায়, সম্ভবত লদরাতে গিয়ে সেটা অ্যাম্বুশ। এরপরে কিছুক্ষণের মধ্যেই প্রথম বাইকটা আসে, বাইকটাকে আটক করে, তার কিছুক্ষণের মধ্যেই অটোটা আসে। তখন তাদের ইয়ে করা হয়, সার্চ করা হয়, সার্চ করার পরে তাদের কাছে আমরা ড্রাগস, যেটা হেরোইন বলে পরিচিত, এটা আমরা পাই। আনুমানিক এটার ওজন 9 গ্রাম, 9.42 গ্রাম। তো যথারীতি আমরা এসডিপি ম্যাডামকে জানাই, এসডিপি ম্যাডাম স্পটে আসে, তখন আমরা এগুলো সিজ করি এবং বাইক আর ব্যাটারি চালিত যে অটোটা, ওই অটো এটাকে সিজ করি এবং আমরা থানাতে নিয়ে আসি। এখন তাদের বিরুদ্ধে আমরা একটা মামলা করি, স্বতঃপ্রণোদিত মামলা। আপনাদের ব্যাটারি চালিত অটোর যে নাম্বারটা কি আছে? ব্যাটারি চালিত নাম্বারটা হচ্ছে TR 03 D 3656। আর বাইক? আর বাইকটা হচ্ছে TR 03 N 6986। কাদেরকে আটক করা হয়েছে? এর ভিতরে ব্যাটারি চালিত অটোর যে মালিক, সে হচ্ছে আরজুন আলী, তার বাড়ি সমতল লদরা। সে কি চালক না মালিক? সে চালক। Patimungo NDPS Act kwrwngo mamla naharwi patimungo tei sabo sabo phrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkharjak tabuk Kakrabon thanani police. Udaipur ni simi Rajib ni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Gopinath Jewellers o rangchak pai paimani yagulo kwmawi thangkha hwnkhe norok rangchakbo kiphilwi manphinai. Hwnkhe norok tei tamo nasingwi tongsi, tini no phaidi, norokni bwkhani muchungtwi phainwi pai phaidi. Gopinath Jewellers, Harigonga Bosor Road, Agartala. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwbang khlaijakmani electric bill ni fixtures 100% haste haphang rwnai. Abo hai kheno lai thanai May talni simi customer rok extra current bill rwmani aborokbo bwskangni September, October, November talni bisingo adjustment khlaiwi kiphilwi rwjaknai hwnwi. Hosoro kaisa pandani bisingtwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi PM Shri AD Nagar English Medium School ni holongthai kaimani logi logi kaibrwi school ni bhumi puja, Naksa Project 240 by Swirly Classroom bo launching tei inauguration khlaijakha. Asalni pandao manjakha MC Mayor MLA Deepak Majumdar, MLA Minarani Sarkar no karwi tei kwbang adongrok. Sanmung supungwi rwjakya sak movement khlaiwi tongnai Tribal Welfare Bedekni montrini bwkhaktwi kok rwjakmani talni daltham wngmani yagulo phano haste haphangni bwkhaktwi kwrwi mungsa phirokmung. Aboni bagwi phainai 4th September salo haino hai damsni chinwini bagwi khlaijaknai Tripura Bandh. Salsalo kaisa kokno panda khlaiwi o koktwma rwkha Silai Patham yakarwi phainai NLFT ATTF ni adongrok. Phasalo traffic rule follow khlaiya auto malkhungrokno detain khlaiwi police ground o twlangwi thangkha traffic bedek. Abono twiwi police ground o auto malkhung sonairokni bisingo nukjakha jolimung. Hasteo salbrumno Bangladeshi hapmani koktwma kasai tongo. Abo hai kheno songrong sal phoro Khwaigangi Kalibari amchaio chaya lama twi khe hasteo phainai khorokdok Bangladeshino arrest khwlaikha Khwai Subhas Park outpost ni police. kok rwui kok narwkliya Tribal Welfare Montri Bikas Debbarma, aboni bagwino phainai 28 August salmario haino hai lahar kotor kasujaknai. Phasalo Tribal Welfare Montri bai malainani phaiwi yak bukcha ma kiphilmani bai koktwmani bisingtwi kok sanani thangwi o kokno sakha swkango silai patham yakarwi phainai adongrok. Sangrongchal horo huijak koktwmani bisingtwi khungsa bike malkhung tei khungsa tomtom malkhungno kasuwi naitugwi manjakha 9.42 gram drugs. Patimungo khoroknwi borokno arrest khlaikha police, abo hai kheno khungsa auto malkhung tei khungsa bike malkhungno bo seize khwlaikha hwnwi sakha Kakraban thanani police. Tabuk koktwma sukrubwi. Swmai kwtalni rangchak bisi pungmani salno rwgwi khlaijaknani thangwi tongo kaisa kotor panda phainai 29 tei 30 December salmario. Phasalo kaisa kokthum panda khlaiwi a tang bwtakno twiwi swrai swrai sawi khwna rwkha Kokborok Christian Literature Committee ni adongrok. Kokborok kok rwbai swmai kwtalno translate khlainai wngkha Ramesh Debbarma. Phainai salo rangchak bisi pungnani thangwi tongo, abono rwgwi ST Paul's School ni Auditorium Hall nogo khlaijaknai 29 tei 30 December salmario kaisa kotor panda. Pandani theme tongnai "Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." Phasalo kaisa kokthum pandani bisingtwi swmai kwtal Bible swnamjakmani laibumarokno sawi khwna rwkha. Asalni pandao phaiwi manjaknani bagwi hasteni bebak lukurokno kobokmung rwjakha. Asalni kokthum pandao manjakha Reverend Kishore Kumar Debbarma, Secretary KCLC tei Reverend Doctor Biswa Kumar Debbarma kosong. Tini belai khe tongthokmani hwnkhe abo hasing bosing salaikha. Obo 50 years completed Kokborok bai khe chini mani kok bai khe Bible swijakmani kok. O Bible swijakmani abo 1976 20 May o completed tongo. O Bible switani puila Kaitor samungo thepama hwnkhe Reverend B.K. Smith, hwnkhe bini logi logi puila Kokborok bai jokhon Bible swijago, a Bible to bebagwi 66 books tongo, Old Testament bai New Testament. Hwnkhe New Testament bijapni bisingo Luk koktwma kaham puila chini Kokborok Bible bai swijago. A koktwma kaham no switani samung tangthani Kaitor uanama singcha kwmang singcha khai samungo thepaka chini Ramesh Debbarma. Bini bisingtwi khai abono completely translate khlaimani uklugo abo sada sakha, sada sajak bai kha, naidi pori bai di hinwi rwlaili bui nugwi tongthokjagwi belai khe khakchang bai abono pori laikha, yachak laikha. Da abo twi kheno aste aste khai o Bible 50 years abo complete kakha, hingkhe abono rwksaino chwng jora kaham chini bwskango o December talni, bishes kore 29, 30 chini Tripura Baptist Christian Union ni Mission Compound ni Saint Paul School ni auditorium o chwng o program no khlaimani bagwi uansuk laikha. Ebong a uansuk laithani chwng bwswk jora kuthum manno, kuthumnani da chini asol chini target hwnkhe kuthumnani to target no Kaitorno lobnani prosongsa khlaimani tongthogwi chini amani kok bai chini mani kok bai chwng ma porimani. Abo chini bwkhani kokno chwng sajini sai phul kaya. Tongthokma bo chwng kaya. Kaitor chwng aswk hamari khlai kha. A kokrok bai chwng tabuk bachai mano, kok sai mano, Chini muchungmani no chwng prokash khlaimani. Obo saboni obodan hwnkhe Kaitor uanama singcha khe Reverend B K Smith tei bini logisong Mrs Charles Smith. Charles Smith unfortunately thangnai bisio bo o koyekta masni swkango bo thwikha. Tabuk B K Smith khe thangna tongkho. Ebong aborokni bisingtwi khe o program no chwng khlainani sep manmani bagwi salnwi a program no chwng khlailai sinai. Abo a salnwi program o joto denomination ni borok, joto muchungwi tongnai borok, kha phurjagwi tongnai rok, Kokborok sanani muchungwi tongnai rok, swinani muchungwi tongnai rok, borokno tongthokma bai khakchangwi kha khamo, abo hai khe Kaitor hamari rwmani bagwi a jorao chini bagwi kaisa rangchak bai bini a paiphlaiya kokthairokno chini amani kok bai swi kwlangma bagwi chwng tongthogwi khakchangwi Kaitorno chwng hambai rwo. Chini elembago kaisa jaga swijakma tongo. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God himself. Sri sitini swkangno kok Kaitor bai tongo, a kok Kaitor bai se, a kokno Kaitor hinwi se. Ani bagwi a kok kwthang wngmani bagwi, "Heaven and earth pass away, but my word will never pass away," hinwi se. O swngcharni bebak manwi khwnwi rok kwmai thangano, kintu ani kokthai laisa phindiksa phano kwmai manglak hinwi se. Ani bagwi a kokthai manmani bagwi chwng uansugo, ebong Kaitor chini bwkhao kok sao, chini thani mwthangjakmani no phaikha, ebong chini amani kokno chwng hamjaknani no chengkha, ebong a kok abo chini dopharokno swnamwi tisa thani thinango, abo uanama sincha, kwmang sincha khe samung khlainai abo chini biswas tongo. Ani bagwi chwng belai tongthok laijak, khatung laijak, chwng aboni twi kokbo salaijak. Chwng teibo uansugo chini tabuk Tripura Baptist Christian Union ni under o bebagwi 19 association tongo. Out of 19 association bisingo 10 associations hwnkhe Kokborok Speaking Group Association hinwi sao. Chwng a 10 association ni borok khatung khajamani bisingtwi khe a celebration no chwng khlai lainai, tongthogwi no khlai lainai, Kaitorno lob lai, Kaitorni bisingtwi khe chwng hambai rwi a program no chwng khlai lainai. Ani bagwi o 50 years celebration o kha tongnai joto takhuk tei bukhuk tong, tei joto muchungwi tongnai, bisnao tongtwtwi phano phainani bagwi khatungwi tongnairok, borokno chwng koinani muchungo, muchungwi tongkhe a sal Kaitor chwngno phunukmani, chini amani kokno chwngno rwmani, abo chwng manmani, chwng a dino tongthokma bai khe abono chwng palai, chwng tongthokma bai khe palai. Ani bagwi chini elembako mohai khe sao, a Saint Paul Auditorium o chwng jokhon khlaina thangano, a khlaina thangphuru chwng inaugural service o joto borok phaiwi chwng puila chenglai phuru Kaitorni uanama singcha, bini twi dulma, bini naikolma, bini 50 years bini saklom tola chwngno protection rwi tonwi tonmani, abono bo chwng uanama singcha, kwmang singcha khe chwng prosongsa khlainai. Ani bagwi chini ang tongthokmani jorao sara Tripura ni joto borok kha bai khuk bai hamjagwi tongnai amani kokno. Chwng a kokno sanani bo lachiya, swinani bo lachiya, chwng abono uansuknani bo lachiya. Kaitor chwngno rwmani chini lachithai kwrwi. Abo chini bwkhao tongthokma phaio, khakchangma phaio. Ani bagwi norok media rokno bo chwng abono sanani muchungo. Norok a jorao norok bo jotono phai manjak phaikha hwnkhe a Kaitorni hamari rwmani jorao chwng bai baksa Kaitorno lobwi prosongsa khlai khe chwng tei tongthoknai hwnwi chwng uansukgo. Kaitor bini kokthairokno chini jotoni saka kwtal khe hamari khe. Rejokhor Agulini simi Saljang tei Bipulni kokthum chini khorang. Phasalo Labour Department ni luajijakma bai labour rokno teibo kaham sepsap rwnani bagwi kaisa pandani bisingtwi Digital Labour Chowk app launching khlaijakha. Asalni pandao Social Welfare and Social Education Montri Tinku Roy no karwi bo manjakha kuchuk beremni adongrok. এটার নির্দিষ্ট শিডিউল ছিল। ইন এডিশন, আমরা digital labour A salni pandao kok sanani thangwi Montri Tinku Roy sakha, a salo labour rokno teibo kaham sep sabrwnani bagwi kaisa pandani bisingtwi Digital Labour Chowk app launching khlaijakmani yagulo Labour Department ni joto officer director no twiwi kaisa review meeting khlaijakha hwnwi. Abo hai kheno a launching khlaijakmani app bai labour rokno subsidy rwjaknani tei sep sabrwnani. Abo hai kheno tongkosong lukurok tei labour rokni kok uansugwi digital sep sabno teibo swkangwi twlangnani bagwi Digital Labour Chowk app launching khlaijakha hwnwi. একটা হচ্ছে আমাদের শ্রম দপ্তরের যারা ইন্সপেক্টররা আছেন বিভিন্ন ব্লকে এবং আমাদের জেলা যারা আধিকারিকরা আছেন তাদেরকে নিয়ে আমাদের নির্মাণ শ্রমিক কল্যাণ প্রকল্পে তার একটা রিভিউ মিটিং। আরেকটা হলো এই নির্মাণ শ্রমিক যারা তাদের জন্য লেবার চক নির্মাণ, অর্থাৎ একটা হলো ফিজিক্যালিও চক নির্মাণ করা হবে, আরেকটা হলো অ্যাপসের মাধ্যমে যারা আমাদের শ্রমিক যারা আছেন তাদেরকে সুবিধা পৌঁছানো, অর্থাৎ তারা যে কাজ করেন, যারা আমাদের লেবার সংগ্রহ করেন, যারা তাদেরকে কাজে নিয়ে যান, তারা যেন মোবাইলের মাধ্যমে তাদেরকে খুঁজে নিতে পারেন এবং যারা কাজ করেন তারাও যেন তাদের প্রোফাইলটা, তারা কি ধরনের কাজ করেন, তাদের যে এক্সপার্ট কোন কাজে, সেগুলো তাদের প্রোফাইল তৈরি করতে পারবে এই অ্যাপসের মাধ্যমে। তো একটা সহজ সরল ব্যবস্থা তাদের জন্য দেওয়ার জন্য এই অ্যাপ তৈরি করা, এটার আজকে লঞ্চ হলো। আরেকটা হলো লেবার চক, ফিজিক্যালি যেটা নির্দিষ্ট একটা স্থানকে আইডেন্টিফাই করে সেখানে বসার শেড তৈরি করা, সেখানে শৌচালয় এবং তাদের টয়লেট, বাথরুম এগুলো তৈরি করে দেওয়া, যেখানে তারা একটা ভালো পরিবেশে বসতে পারে এবং নির্দিষ্ট সেই জায়গাতে যারা লেবার নেন সেখান থেকে নিতে পারেন। আপনারা জানেন, আমরা যেমন বটতলাতে সব শ্রমিকরা গাছতলায় বসে থাকে, তো এরকম একটা নির্দিষ্ট জায়গা যদি তাদের বসার জায়গা করে দেওয়া যায়, যেখানে তাদের টয়লেটের ব্যবস্থা থাকবে, বসার জায়গা থাকবে, এই যে রোদ বৃষ্টির মধ্যে তারা যেন একটা জায়গায় বসতে পারে, তো এই ধরনের লেবার চক তৈরি করা। মাননীয় মন্ত্রী শ্রী টিঙ্কু রায় মহোদয়। Rajakhor Agulini simi Narayani kokthum, Chini Khorang. Kailashahar Rangotini simi Tila Bazar erani amchai phaising thanglaisu khlaimani lama sal kolokma romwi jwngjalo kwlaimano twiwi phasalo haino hai auto malkhung sonairok tyre sogwi lama kasuwi khadumani phunuk laikha. Abo hai koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Kailashahar thanani police. Asalo kok sanani thangwi khoroksa auto malkhung sonai kok silsama tubukha, o lamani samung bisi tham romwi mwthakjak hwnwi. Abo hai kheno sal kolokma romwi Kailashahar Rangotini simi Tila Bazar erani amchai phaising thanglaisu khlaimani lama jwngjalo kwlaijak. Abo hai kheno lama hamyani bagwi salbrumno lar patimungo kwlainani nango tongkosong lukurokno. Abo hai kheno waire wai sanmung khlai phano PWD ni bwkhaktwi mungsa saktharmung kwrwi hwnwi. আমরা রাস্তা অবরোধ করেছি, বিশেষ করে রাস্তার যে কাজ হচ্ছে না, রাস্তা অবস্থা খুব খারাপ, সেই জন্য আজকে প্রায় 9:30টা থেকে আমরা এখন অবধি রাস্তায় আছি ড্রাইভাররা। এখন পর্যন্ত পূর্ত দপ্তরের কোনো আধিকারিক আমাদের কাছে এসে পৌঁছায়নি, কারণ এই এলাকার মানুষদেরকে ওনারা মানুষ বলে গণ্য করেন না। যদি মানুষ বলে গণ্য করতেন, অবশ্যই পূর্ত দপ্তরের কোনো আধিকারিক এখানে আসতেন এবং আমাদেরকে প্রতিশ্রুতি দিয়ে যেতেন। বিগত 3 বছর যাবত এই রাস্তার অবস্থা বেহাল, যদিও মেইনটেনেন্সের কাজ হচ্ছে, সেটা শুধু নামমাত্র। আমরা জানতে চাইবো, এই রাস্তা ডাকবাংলা থেকে রাঙ্গাউটি পর্যন্ত 7.5 কোটি টাকার কাজ হয়েছে, সেটা কি সঠিকভাবে 7 কোটি টাকার কাজ হয়েছে নাকি, সেটার জবাব চাইবো। যদি না হয়, কার স্বার্থে সেখানে সঠিকভাবে কাজ হলো না, কার বাধাকে উপেক্ষা করে এত দুর্নীতিযুক্ত কাজ হলো, সেটার জবাব আমরা চাইবো। আমরা চাই আগামী 24 ঘন্টার ভিতরে এই রাস্তা মেরামতের কাজ শুরু হোক, অন্যথায় আমরা অনির্দিষ্টকালের জন্য এই রাস্তা অবরোধ করে রাখবো। ভিতরে যদি সমাধান না হয়, এই রাস্তা অনির্দিষ্টকালের জন্য Bureau Report, Chini Khorang. MC 39 nong ward ni luajijakma bai chengsajaknani thangwi tongo South Zone Region ni 5th Sharad Samman 2026. Phasalo kaisa koktwma panda khlaiwi o kokno sakha MC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. Bini logeo manjakha MC 39 nong ward amchaini kuchuk beremni adongrok. সহ দক্ষিণাঞ্চলে যে সকল পুজো committee, club, সামাজিক সংগঠন। Asalo kok sanani thangwi Mayor Deepak Majumdar sakha, bisi brumni hai kheno taklai bisio bo Rajakhor Agulini South Zone Region ni 5th Sharad Samman 2026 chengsajaknani thangwi tongo. Laithanai 2022 bisini simi bisi brumno palaijagwi tongo Sharad Samman. Bwskangni 1st November salmario AD Nagar SS School ni thwngnoklabo panda chengsajaknai hwnwi. বিশিষ্ট সমাজসেবী সুধীর মহোদয় সহ এই ওয়ার্ডে যারা যুক্ত আছেন এই অনুষ্ঠান বা কর্মসূচির সঙ্গে প্রত্যেককে স্বাগত জানাই। তো বিশেষত প্রতি বছরই খুব উৎসাহ উদ্দীপনার সঙ্গে এবং খুব ভালোভাবে আমি বলবো, এই অনুষ্ঠানটা করা হয়। বিশেষ করে শহর দক্ষিণাঞ্চলে যে সকল পুজো কমিটি, ক্লাব, সামাজিক সংস্থা বা দুর্গাপুজো যারা করে থাকেন, তারা একটি বিশেষ গুরুত্ব আমাদের এই কর্মসূচি দেওয়া হয় ওয়ার্ড থেকে। বিশেষ করে শ্রেষ্ঠ প্রতিমা তৈরির ক্ষেত্রে যাদের নতুন চিন্তা ভাবনা থাকে, শ্রেষ্ঠ মণ্ডপ সজ্জা, স্বল্প বাজেটে শ্রেষ্ঠ পূজার আয়োজন, শ্রেষ্ঠ পরিবেশন, পরিবেশ সচেতনতা, পরিবেশকে রক্ষা করার ক্ষেত্রে বা পরিবেশ ভারসাম্য রক্ষা করতে সারা বছর ব্যাপী যে সকল ক্লাব এবং সামাজিক সংস্থা কাজ করে থাকেন, তাদেরকে মর্যাদা করা হবে। পুরস্কার বিতরণ করতে সুশৃঙ্খল পূজার আয়োজন, বছর সামাজিক কাজের অঙ্গীকার, শ্রেষ্ঠ স্মরণিকা যারা করে থাকবেন এবং বিশেষ পুরস্কার দেওয়া হবে সাধারণত ভারতীয় সাহিত্য সম্রাট বঙ্কিমচন্দ্রের 150তম যে উদযাপন চলছে সেই উপলক্ষে তার প্রাসঙ্গিকতা নিয়ে যারা বিভিন্ন আলোচনা বা কাজ করবেন, বিভিন্ন সময় থাকবে, সেগুলিকেই সেরা সেরা পুরস্কার দেওয়া হবে। মূলত আমরা দেখেছি প্রথমবার থেকে এইবার তো চতুর্থবার শেষ হয়েছে, এটা পঞ্চমবার অনুষ্ঠিত হতে যাচ্ছে। আমরা প্রতিটি অনুষ্ঠানে অত্যন্ত আকর্ষণীয় হয়, অত্যন্ত গ্রহণযোগ্য, উপভোগ্য হয় এবং এত সুন্দর পরিচালনা, আমি বলবো আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীও, মাননীয় প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় খুব উচ্ছ্বসিত করেন। আছেন আমাদের আয়োজন কর্তারা, শ্রদ্ধেয় আমার দাদা, ওনার সাথে লাভ করি, সেখানে সাম্প্রতিকভাবে আমি পাঠাবো। তার পরবর্তী সময় Rajakhor Agulini simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang. Santibazar Gordang Purnojoy Riangpara Junior Basic School o kwrwi twi ni sepsap, aboni bagwi rwngsrwngnairok salbrumno jwngjalo kwlainani nango hwnwi kasakha koksil samung. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi teibo sawi mankha, a rwngnogo kwrwi khithai nok hwnwi. Patimungno twiwi kuchuk o jamarok visit simino khlaiwi thango hwnwi sakha amchaini khoroksa chakra. এই স্কুলে জল নাই, লেট্রিন ঘর নাই। আচ্ছা। ওই ইয়া ফলাফল কিরকম খাইব তো, ওরা খাইব। এর লগে আমি আনতে পারবো? আপনারা চিন্তা করেন স্যার। এ কতদিন পর্যন্ত এই অবস্থা? ও, বলছি, 3-4 মাস উঠে উঠে, কি অবস্থা? এটা কারোরে জানাইছেন না? জানারে আইছি। হ্যাঁ। দুইবার আইছি। প্রথম বানাইছি, কি করছে? বলে, ইয়ার ভিতরে আর দুবার যাবো বলে। 30 বছর আগে আমি দান করছি। কিটা? স্কুল লাগে। এই জায়গাটা আপনি দান করছেন? হ্যাঁ, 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 হ্যাঁ। জায়গা এগুলো দিছে তারা তো। আর কাছে। এখানের মধ্যে কি কি সমস্যা আছে? মানে কি কি সমস্যা বর্তমানে এখন? সমস্যা এটা এরই জান, জল নাই, লেট্রিন নাই, নাই। তো পায়খানা এলে কোনো পায়খানা করবো ফলাফল। আচ্ছা, কতজন মাস্টার আছে এখানে? দুইজন। দুইজন মাস্টার আছে। রাস্তাঘাট ভালো আছে নি? এই আর, এই আমি কাছে দিছি, এই আমার কোয়ালিটি খারাপ। রাস্তাঘাটও নাই না? না, আমি তো কাটি দিছি, লেবার লইয়া। তো রেগা কাম হচ্ছে না, ওখানে কাটি দিছি। এখন আপনি কি চাইতেছেন? হ্যাঁ? না, আপনি কি চাইতেছেন? চাইতেছি, চাইতে নি? হ্যাঁ? এই জল করে দাও, ওই তারা লেট্রিন ঠিক করে দাও। Santibazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang. Phasalo West Tripura District DM and Collector Agartala Conference Hall o kaisa pandani bisingtwi madhyamik tei kuchuk madhyamik amchaimungo pass wngnai rwngsrwngnai jukrokno borom yapharjakha. Pandao narai okra wngwi manjakha West Tripura Zilla Parishad Sabhadhipati Biswajit Sil. সকলকে জানাই আন্তরিক শ্রদ্ধা ও শুভেচ্ছা। আজকের এই A salni pandao kok sanani thangwi West Tripura Zilla Parishad Sabhadhipati Biswajit Sil sakha, hakotorni montri bokhorok Beti Bachao, Beti Padhao hwnwi samanino rwgwino hasteni montri okra bo samung khlaiwi tongo hwnwi. আপনারা জানেন, আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী সেখানে বেটি বাঁচাও বেটি পড়াও ডাক দিয়েছে। তো সেখানে আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা সেখানে বিভিন্ন পরিকল্পনা নিয়েছে। আমাদের যারা মেয়েরা আছে তাদেরকে কিভাবে স্বনির্ভর করা যায়, কিভাবে আত্মনির্ভর করা যায়, মেয়েদের পড়াশোনা যাতে মাঝপথে বন্ধ না হয়ে যায় তার জন্য বিভিন্ন স্কিম সেখানে আনা হয়েছে এবং তাতে আমাদের রাজ্যের মেয়েরা সেখানে উপকৃত হচ্ছে এবং তারা উচ্চ শিক্ষায় শিক্ষিত হচ্ছে, খেলাধুলা ভালো ভাবে তারা করছে, বিভিন্ন প্রতিযোগিতামূলক খেলাধুলায়ও তারা সেখানে অংশীদার হচ্ছে এবং সেখানে ভালো সফলও হচ্ছে। Rajakhor Agulini simi Narayan ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi dong, tei bo haste hayung tei ha kotor ni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচু স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feelings.